valdi að fara í viðskiptafræði af því að mér fannst að gefa mér svo marga möguleika. Starfsmöguleikar eru miklir. Ég fæ reglulega hringingar, pósta frá spennandi fyrirtækjum sem eru að leita eftir okkar kandidötum. Kennslanina mjög góð. Við erum með bæði prófessora sem eru doktorar og svo eru stundakennarnir margir hverjir koma að vera beint frá atvinnulífinu. Einhver sem eru að vinna við það sem að þeir eru að kenna okkur. BS-námi er 3 ára nám, það sem þú tekur ákveðin svona grunn í viðskiptum fyrsta árið. Eftir það að þá gefst nemendum kostur að velja sér línu, þá getur það verið markaðsfræði, það getur verið reikningshald eða það getur verið hagfræði. Við bjóðum upp á 2 leiðir innan hagfræðinar, annars vegar fjármál og hins vegar inn á mannaussviðið. BS-námi í viðskiptafræði við Háskólinn í Reykjavík. Eina EPAS gæðavottaða viðskiptanámið á Íslandi. Þetta þýðir að nemendur okkar komast í skiptanám erlendis við bestu viðskiptaháskóla í heiminum. Það mikil áherslu lögð á verkefnavinnu sem að mér finnst mjög skemmtilegt. Bæð hópverkefni og einstaklingsverkefni sem að mun alveg nýtast manni að námi loknu. Og að versta verkefni sem ég gert í skólanum hingað til að við vorum fengið til þess að verma þetta fyrirtæki sem eru inn og eru til og eru leiðan á markað og við vorum fengið til þess að skoða alveg frá grunni og búa til vermað fyrir það. Með mjög góðan árangur í því að senda nemendur í starfsnám. Stór hluti þeirra sem fær í starfsnám er hreinlega ráðin inn í þessi fyrirtæki. Fyrirtæki sem ég búin að vera í starfsnámi á heitir IFS Ráðgjöf og greiningafyrirtæki sem greinir hlutabréfamarkaði og skuldabréfamarkaði. Ástæðan fyrir að ég valdi HR var einmitt starfsnámi, ekki og klálega okkur sem erum útskrifast forskot og vinnumarkaði. Nemendur í dag eru í lykil stöðu til þess að gera nálast hvað sem er, hvar sem er. Í HR er rosalega mikið af verkefnum þar sem þú þarft að vinna með fyrirtæki. Og það getur verið alveg ofboðslega lærdómsríkt. Viðskiptafræðin í HR er í takt við tímann og það sem að gerast í atvinnulífinu og það rosalega mikilvægt í þessum stafræna heimi sem við lifum í. Mér lifum mjög vel í HR. Það einhvern veginn eins og allir séu að leggja sitt á mörkum við að láta þetta ganga og þetta sé svolítið smurð vel. Líður virkilega eins og ég sé bara í mínu umhverfi. Það náttúrulega bara mjög gott félagslíf hérna og auðvelt að kynnast krökkunum, nemendum, sérstaklega þegar maður duglegur sjálfur að taka þátt í félagslífinu. Eftir námið í HR þá eru allar dyr opnar fyrir mér og ég held að ég geti farið í hvaða meistaranám sem að ég vil.